Hola, mi nombre es Cusa. Bienvenida a tu canal Cusa Manualidades. Hoy les voy a hacer un unboxing de una máquina de coser overlock, o también conocida como máquina de candelillar. ¿Vamos allá? Vamos a usar un cúter como este para abrir nuestra caja. ¡Ay, qué emoción! Para quitar esta pieza que tenemos aquí, primero quitamos esta cinta adhesiva que ven aquí. Vamos a hacer un movimiento hacia la izquierda mientras oprimimos un botón que tenemos aquí atrás. Déjame ver para que se lo pueda yo enseñar. Esto se pega con ganas. ¿Lo ven ahí? Este botón es el que vamos a tener que presionar mientras la movemos hacia la izquierda. Vamos a ver cómo sería. Presiono y muevo. Cuesta un poquito de trabajo porque como es nueva, pero sale. Aquí tenemos lo siguiente. Espero que este video les sea de mucha utilidad. Si es así, regálame un me gusta, comente temas de su interés, active el botoncito rojo que dice suscribirse y si quieres saber cuándo subo nuevos videos, active la campanita. ¡Chao, chao! Grabando. ¿Ya está grabando? ¿No? ¿No? ¿O sí? ¡Estoy aquí! Ay, espérate.